ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna hala ʻeā Ia hīpuku iā kākou i ka hoʻokahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki maila ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki maila ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai me ke aloha, ʻAuhea ʻoukou, e nā hōkū aʻiaʻi o ka lani lipo, mai ka hōkū paʻa o ka ʻākau a hiki loa aku iā Hānaiakamalama i ka hema. Ia poʻe māʻamaʻama o ka pōuliuli me ka ʻālohilohi mau ʻana aku i ʻō i ʻaneʻi. Me he hōkū lā o ka lani lipo ka leo kanaka e kani leʻa ana i waenakonu o nei moana kai uli o Hawaiʻi nui nei. Eia lā kahi leo e hea aku ana iā ʻoukou pākahi e pili mai a e ʻākoakoa mai i huina pumehana, no ka mea, i ia pili ʻana mai o nā huna ahi e ʻā ai ka lamakū o ke aloha o kākou. Eia lā kahi huna ahi kēia pō ʻo Puakea. ʻAe, aloha, ʻo wau ʻo Lolena. Eia lā kāua e Lolena. ʻAe. Pehea ʻoe? Maikaʻi. ʻEā. Pehea ʻoe? ʻO ia mau, ʻo ia mau nō. Holoholo i ʻō i ʻaneʻi. ʻEā. A ʻano pōniuniu i ke ʻala o kēia hale. Oh, ʻae. Ua hamo ʻia kahi ʻaila hoʻohinuhinu ma waho o kēia lumi. Yeah, ʻano nui, yeah, ko lākou mea hana ʻana kēlā. Ua hana kapulu lākou a aia nā, nā kiʻo Yeah, ʻaʻole i mea, ʻaʻole i maloʻo. ʻAe. A no laila, ʻano māpu mai nei kēlā ʻala a pū ia ka hale. ʻAe, hoʻopōniuniu i ka poʻo. ʻAe, no laila, inā e hele kāua a ʻano kolohe, ʻaʻole pilikia, ʻeā? He kumu ko kāua. Akā, ʻo ʻoe ka mea holo loa aku, ʻeā? Ua hoʻi mai ʻoe mai ka huakaʻi? ʻAe, ua haʻalele mākou i ka Pōʻakolu o kēlā pule aku nei, a hoʻi mai i ka Lāpule. A i ke ahiahi ma hope o kēia hola, ʻeā? ʻAe, ma kahi o ka hola ʻeiwa paha hōʻea ma hapalua hola ʻeiwa hōʻea mākou ma Honolulu nei. A me ka luhi ʻoe i hoʻi ai i ka hana i ka Pōʻakahi? ʻAʻole. Ua hoʻi nō i ka hana. A, a ʻehia ko ʻoukou nui ka hele ʻana i? A, 15. A ua kuhi hewa wau ʻo Momi paha kou hoa hele, eia kā he poʻe makua kēia? E, kekahi makua no Pūnana Leo, a me ka ʻohana Tuluwā no Molokaʻi. Oh, ʻeā. E, ʻo mākou. A pehea ua ʻai ʻoukou i ka pelehū ma laila? ʻAʻole, ua hele mākou ʻai i kekahi aha papaʻi. Ooh. A he ula. Oh. Me Me ka ʻōpae. Nui nā ʻano ʻono o kēlā wahi. ʻAe, nui nā mea ʻono like ʻole, nā mea kahakai paha. A, eia naʻe, ʻaʻole kēlā kūlanakauhale ma kahakai, ʻeā? ʻAʻole. Aia nō i waenakonu. A, i waenakonu o ka moku, ʻae moku nui, e. I loko lilo, eia kā. ʻAe. Ma muli o nā hōkele paha, lawe ʻia mai kēlā ʻano, kēia ʻano ʻono. ʻAe. Ua nui nā hōkele ma laila kēia manawa. Nui nā hōkele hou. ʻAe, ʻo ia kau mea i mākaʻikaʻi nui ai. ʻAe. ʻAʻole wau i ʻike maka kēlā wahi. Ha? He nui ʻino kēlā mau hōkele. ʻAe, ʻae, nui. Mau hōkele hou, e, kēlā. Ua ʻike wau ma ka nūpepa no kekahi o nā kēlā hōkele ʻAikupita. Oh, ʻae, nani loa. ʻO ia, a ua komo ʻoe i loko? Ua komo mākou i loko, hele mākaʻikaʻi, e. A, ʻaʻole ʻoukou i pili waiwai. Ua pāʻani kekahi mikini, pāʻale mea, ʻaʻole lanakila. Ua. Ua hāʻawi wale nō i ka makana. Pēlā e ola ai. Ka poʻe laki nō, laki. A. Inā ʻaʻole laki, a ʻaʻole laki. Inā ʻaʻole laki, mai hoʻomau. ʻAe. E nele ana. A, ʻo ia. Mai noke ka hānai ʻana. ʻAe. A, akā, ua hiki ke hele mākaʻikaʻi inā ʻaʻole ʻoe makemake pāʻani, hiki ke. ʻAe, ua hele mākou, kā mākou hana kēlā i nā lā a pau, a hele holoholo, hele kūʻai hele, no ka mea nui nā hale kūʻai nunui e ma laila. A pehea ke kumu kūʻai? Emi, makepono? Emi, ʻae. ʻO ia? Emi ma mua o Hawaiʻi nei, ʻano pipiʻi. No laila, kiʻi ʻoe i kāu mau pono ma laila a lawe mai. ʻAe. Akamai. ʻO nā makana Kalikimaka. A kokoke nō kākou i ka wā Kalikimaka. A, ʻo ia. Ua ua hana nui mākou kēia ahiahi, ua hoʻokū ʻia kēlā kumulāʻau Kalikimaka ma kuʻu hale. Oh! Ua ʻano maikaʻi ke ke kū Pehea, ua hoʻonaninani ʻoe? Hoʻomaka wale nō. A i kuʻu haʻalele ʻana i ka hale, huli aku wau nānā hou i loko, aia ʻo Pila me kona kaikuahine ʻo Wendy, ua hopu lāua i nā pono a hoʻomaka e hoʻonaninani. No ka mea, ma mua ʻo wau wale nō ke ka mea kau. Ua kōkua lākou i ka hemo ʻana. No ka mea, ua uhi ʻia mai kēlā makahiki aku nei, hoʻokomo ʻia i loko o ka pahu, wahī ʻia me ka nūpepa. He hana nō kēlā, e? ʻAe, no laila ua kōkua. No kēia manawa ke hana nei. Inā pēlā, aloha e ka ʻohana Kake Char mā. Ka ʻohana hoʻonaninani kumu Kalikimaka. Kēlā, he aha ka ʻōlelo no kēlā mea a Kanakaloka, kona poʻe hoa hana, he poʻe māʻihi paha, he poʻe menehune paha. Oh, ʻae. ʻAe, ʻo ia nō, ʻo lākou nō. Maikaʻi. No, a hoʻi aku i ka hale, hoʻopau, hoʻonaninani hou. ʻO wau ka mea kau kukui, nā kukui. ʻAe. No ka mea, he hana nui a makemake wau me kēia ʻano, ʻaʻole me kēlā ʻano a no laila, kuhi mai lākou. Hoʻonohonoho pono, e. A, ʻo kuʻu manaʻo, no laila, ʻo wau ka mea hana. Inā he manaʻo kou, pehea e hana ai, nou kēlā hana, nāu kēlā hana. ʻO ma mua hana kēlā kēia manawa ʻaʻole loaʻa kamaliʻi, e. Loaʻa lāua hana hou kēlā. ʻO ia ka. Mea nui ka hana, e. ʻAe, a laila, nani hoʻi no ʻelua pule a nui ka hana i ka hoʻi ʻana i loko o ka pahu. ʻEā, pono e hoʻihoʻi kēlā mau pono. Hoʻihoʻi, hoʻokaʻawale. Kēlā makahiki aku nei, ua kiloi ʻia ke kumulāʻau me nā kukui a me kekahi o nā pono, no ka mea, ua uluhua wau i ka. Yeah, ka hoʻomaʻemaʻe ʻana. Ua nā. Hana nui nō kēlā. A naʻu nō e kau i nā kukui ma luna o ke kumulāʻau, ua nākiʻi ʻino ʻia. No laila, ua ʻano hoka wau ka hoʻāʻo e huki hou mai. A ua kāhiko, ua. A laila nuku ʻia wau no ka mea kēia mau lā pono e lawe i ke kumulāʻau ma kekahi wahi a waʻuwaʻu ʻia, hoʻohana ʻia i lepo. ʻAe, mālama ʻia kēlā. ʻAe. A. Maikaʻi kēlā, ʻaʻole mea e pohō e. Akā i ka makahiki aku nei ua hoʻopohō wau no ka mea ʻaʻole hiki ke lawe i laila inā loaʻa ke kukui ma luna. ʻAe. ʻAʻole hiki ka pono e wehe nā mea, nā mea a pau. ʻAe, maopopo anei iā ʻoe nā huaʻōlelo no kēlā ʻano mea hoʻonaninani, ka mea Poepoe, Aia anei kahi ʻōlelo? Na kamaʻilio iho nei māua ʻo Noenoe, he aha ka ʻōlelo no kēlā? He, he pōpō aniani, he pōpō aʻiaʻi? ʻAe, ʻae, hiki ke ʻōlelo me kēlā. ʻAʻole wau ʻike kēlā mea kālā e kau lewa ana he ʻano pepa kūʻai ʻia, kiloi ʻia. Me he mea lā ua kulu ka wai a paʻa a mea. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAʻole wau ʻike he aha ka mea kāhea ʻia kēlā. ʻO, e, ihe hau, he aha lā. ʻAʻole wau ʻike. A me ka lei, loaʻa ka lei aʻiaʻi kēlā. ʻO, ʻae, ʻae. Ka ua, ua kuhi iho nei ʻo Noenoe, mai kau i ka lei aʻiaʻi ma luna, mea mai ʻo ia, ua nani me kēia ʻano mai hoʻokāpulu. ʻŌlelo wau, koe aku ia. Ea, nani nō kēlā lei pū. ʻO kuʻu kumulāʻau, he pulu ka nui o nā mea ma luna. Oh, maikaʻi. Nani kēlā. ʻO ia kuʻu puni, ʻeā, a a laila aia kekahi o nā nā kala like ʻole. Me nā kukui pū. Nā kukui pū, he pulu. Oh, nani kēlā. Ua manaʻo au kau i ka lei aʻiaʻi, pulu, a kuhi mai ʻo ia, a-a-a. ʻO ia ka mea kaila. Oh, nani. Ua koe aku ia. He manaʻo wale, but he kumu maikaʻi ia e hoʻomaʻemaʻe ai ka hale. ʻO ia. ʻAe, ʻae. Pono hoʻomaʻemaʻe ka hale a kau nā kumu Kalikimaka. ʻAe, no laila ua maʻemaʻe kēlā ʻāpana, kēlā māhele o ka hale, ʻo ia wale. Mea, ua hana hou ʻoe kou hale, ua hoʻoponopono ʻoe? Ka nui, he, he hana nō koe, a, akā ua paʻa ka, ka hale ponoʻī, ua paʻa. Makemake māua e kū, kūkulu i ka hale kaʻa a me ka lānai o mua. Oh, maikaʻi. A, inā loaʻa kahi kālā kenikeni i koe, mamake e kū, kūkulu i ka hale manu. He ʻano kāpulu ko māua hale manu. Ma ka ʻaoʻao ka hale, aia ka hale manu. Oh. Kēia manawa ke hele nei a popopo. Nui nā manu, e? ʻAe, Kou hale. ʻae, ʻae. He mau ʻano. A kēia manawa. Koʻa, nui nā. ʻAe, ʻae, Koʻa kēlā. no ke ʻano. Manu nui, manu kamaʻilio, manu liʻiliʻi, Oh. kakatila, ʻAe. manu aloha, a, akā, kēlā mau manu walaʻau, manu ʻAe, ʻae. kamaʻilio. A kēia mau lā, aia kekahi, hoʻokani ʻo ia like loa me ka pōpoki. Kēlā ʻano pōpoki kāne e ʻimi ana i kāna wahine, kēlā meow. Hoʻopiʻi kuʻu koko. Hoʻokae wau kēlā ʻano pōpoki. Hele kaʻapuni ka hale a kani a ho. Hoʻopili ʻo ia ka uē ʻana ka pōpoki. Hoʻopili loa. ʻAʻole ʻoe ʻike he manu kēlā. ʻO ko lākou ʻano, ʻaʻole ʻoe ʻike. A kiuke ka manawa mua, ka lua o ka manawa, i ka ʻumi a me ka ʻumikūmālima o ka manawa, ua pau koʻu ahonui, mamake wau e ʻūmiʻi iā ia. Eia naʻe, akā pono māua i ka hale hou nona. No ka mea, lele nā manu liʻiliʻi, kēlā manu Java, lele i loko. A ʻai ka meaʻai a laila lele, lele i waho. E he, ʻaʻole kēlā he pilikia, akā hiki kēlā ʻano manu ke lawe mai i ka maʻi. A inā maʻi, e. Mālama ʻoe kēlā ka manawa lōʻihi, e? A, ʻumi, 15 makahiki. Oh, lōʻihi kēlā. E, kekahi, he keiki nō. ʻAe, oh. A, eia naʻe, A ʻo Pila ka mea mālama nui. ʻAe, ʻo mea, ʻo ia ka mea noho ka hale. ʻAe, ʻae. A ke, pono e hoʻonaninani i ko lākou hale kekahi, ʻeā? ʻAe. ʻAʻole. Pono e hoʻokau kukui pū. ʻAʻole. ʻO kā lākou makana Kalikimaka, ʻo ia ka mea ʻai. Loaʻa kiʻi wahi eke ʻai nui na nā manu. Lawa hoʻi. ʻO kuʻu pilikia kēia kau Kalikimaka ʻike wau, loaʻa iho nei kahi pōpoki liʻiliʻi. Ke ʻano o ka pōpoki liʻiliʻi, ka pōpoki pēpē, e makemake ana ʻo ia e piʻi i ke kumulāʻau, ʻeā? ʻAe, ʻae. Hoʻonaninani ʻia a piʻi aʻe ke pōpoki, pilikia ana. ʻAe. Ua hānai ʻia kekahi mea ʻāhiu. ʻĀhiu ka māmā, hānau mai nā, nā pōpoki pēpē. Ua Oh, pō. noho ma ka hale. A noho ma ka nāhelehele o waho. A pōloli loa ka, kēia pōpoki, kokoke make. No laila, ua hānai ʻo Pila i loko o ka, pālu, pālu ʻo ia, hānai i kēlā, kēia ʻano mea, a kēia manawa noho kēlā pōpoki i loko o ka hale. Pā, ʻakahi nō a ikaika, ua hoʻi mai kona pono, ʻano poepoe kona kino kēia manawa a nui kona pāʻani. He pilikia, ʻike wau e pilikia ana. Oh, maikaʻi. Pe, ma kou hale, loaʻa nā hānai ʻāhuhu? A he ʻīlio wale nō. ʻO ia? E. Ma loko ma waho o ka hale? A ma waho. A, he ʻokoʻa ke ʻano o ka ʻīlio noho i loko o ka hale, ʻeā? ʻAe, ʻae, Hele a, ʻokoʻa. ʻae, hele a, he a, pailani kēlā ʻano. ʻAe. Oh, loaʻa kahi mea ma ke kelepona. Oh, ʻeʻa. Oh, off. ʻO Mikela. ʻO, ʻo ʻoe paha? ʻO kāua. Pehea? Aia anei ʻoe? Aloha. Aloha. Ua lilo ko kāua hoa. Aloha. Aloha. Oh! Ua hoʻi mai. ʻO ia nō. Pehea? Maikaʻi, pehea ʻoe? Maikaʻi. Pehea ka hana o ʻoukou? Ua, ua nele paha ʻoukou i ke kolu o ʻoukou, ʻeā? I hea ʻoe i kēia ahiahi? Ua lele ka manu. Lele hoʻi ʻo ia mai ka pūnana hoʻi. ʻAe. Ua kamaʻilio māua kēlā lā aku nei, eia naʻe, ʻaʻole ʻo ia i hoʻi mai. ʻAuē, a. Paʻa paha ʻo ia ma kahi ʻē. ʻO ia nō. ʻAʻole pilikia nui, no ka mea, ʻaʻole mākou i hoʻolaha ma mua, akā e pōkole ana ʻo ka leo kēia ahiahi. ʻO ia hoʻi. Ua, ua lohe paha ʻoe i ka pāʻani ma mua iho? ʻAʻole. Ua mālama ʻia kahi pāʻani pōhinaʻi paha. ʻO ia hoʻi. Pau ma mua iho o ka hola ʻehiku. A mamake lākou e hoʻomaka hou i 20 minuke ma mua o ka hola ʻewalu. No laila, hoʻopōkole ʻia ana ka polokalamu i ia ahiahi. ʻAe, ʻo māua wale nō ʻo Lolena ʻo kākou ʻekolu, ʻo Pono ʻoe hele mai. Pehea kēlā, no ke aloha nō kēlā hana, ʻeā. Ua haʻi lākou iā māua i kēia Pōʻakolu, Pōʻahā. No laila, ʻaʻole māua i kono i wahi hoa kipa e hele mai i kēia ahiahi. ʻO ia nō. Akā, ʻo ʻoe kahi hoa kipa. Mahalo iā ʻoe ka hea mai. ʻO ia nō, mahalo nui iā ʻoukou. Mahalo e Pia no ka ʻae ʻana mai i ka polokalamu o Ka Leo Hawaiʻi e hele ma ka ma ka mea, ma ka pahu hoʻolele leo, i hiki iā mākou, nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ke lohe i ko ʻoukou leo. Mahalo iā ʻoe ka hea mai. ʻO ia nō. Maikaʻi nō kēlā, ka hea mai nō ʻoe a mau a wahi hoa māua. E ʻAnase, pehea ka huakaʻi ma i Las Vegas? ʻO maikaʻi, nani nō. ʻAe. ʻAe, anuanu. A ʻoukou i hele? Ua hele mākou i ka Pōʻakolu. ʻO ia? E? Ah, hū. Lōʻihi, e? Ua hele mākou hoʻi mai ma ka Pōʻalima, a ʻelima lā. ʻO ia hoʻi. Pō Lāpule. Ah, hāna akula nō ʻoe. ʻAe, hāna nō, e. ʻO ia nō, a laki nō, make kēia e lele aku kekahi, ʻaʻole hiki, a paʻa nō hoʻi i ka honua. ʻAʻole, mea hopena pule lōʻihi kēlā. E, laki nō ʻoe, hiki ke haʻalele, oh, paʻa i ka hana. Paʻa ʻoe i ka ʻai pelehū. ʻO ia. Pēlā pū. Pau lā, ʻai wale i ka pelehū, a piha pono, aha, maʻana. A ʻo ia nō ka mea nui, e. ʻO ia nō, a hauʻoli, akā, maikaʻi. A mahalo iā ʻoe ka hea mai. A, mahalo nui. Mahalo nui no ko ʻoukou ʻōlelo ʻana, ko hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia paha ka maikaʻi. Kekahi mea, hele mai ʻoe e hoa kipa. ʻO ia paha. Lawe mai kekahi mau kamaliʻi. ʻO ia, make lākou, haʻi wau iā lākou e akahele, no ka mea, e kono hou ʻia paha ana mākou e hele. ʻAʻole. Ua waiwai kēlā manawa aku nei, kēlā kipa ʻana mai. ʻAe, ua maikaʻi a ua hauʻoli lākou nā, nā haumāna. ʻAe. Lilo lākou i mau haumāna papa makahiki ʻelima. And hoihoi lākou e hoʻi. ʻO ʻae, ua hoʻomaka ka makahiki ʻelima. ʻO ia nō. A ʻo wai ke kumu no kēlā papa? ʻO Keʻala Kwan. ʻAe, a kōkua ʻoe iā ia? ʻAe, a me ka mea kupanaha, kuapo mākou i ka hana kekahi mau lā, hele kekahi kumu ʻē aʻe a aʻo i ka papa i kekahi kumuhana, a laila ma hope kuapo hou, a laila hoʻi ka ke kumu maʻamau, aʻo i kekahi mau mea, a laila kuapo hou me kekahi manaʻo ʻokoʻa. Oh, maikaʻi. Hoihoi, hana ʻoukou pēlā me nā kumu a pau? A hoʻāʻo, ua hoʻomaka nō me aʻu, ua kuapo māua ʻo Keʻala, a laila ua aʻo wau i kekahi mau mea no hoʻokahi pule paha, a laila hoʻi mai ʻo ia aʻo hou i kekahi mea, a laila kuapo ana me kekahi kumu ʻē aʻe no kekahi kumuhana ʻokoʻa. Maikaʻi wale, he manaʻo maikaʻi a hoihoi, no ka mea, hele lākou a kamaʻāina i nā leo like ʻole. E, ʻo ia nō. A ua Ua pūʻiwa wau i kēia makahiki, no ka mea, aia wau e aʻo nei i ka papa makahiki ʻekolu me ʻelua, ʻeā. And kekahi mau haumāna ma ka papa makahiki ʻekolu, he mau, he mau haumāna a papa, ma, papa ʻumi. Akā, loaʻa ʻelua ʻekolu paha haumāna No ka papa ʻeiwa wale nō. Ma ka makahiki ʻekolu. A pehea ana lākou i ka makahiki hope o ka hele kula ʻana? Pehea lā, ʻaʻole wau ʻike. Manaʻo wau i ka i ka manawa a lākou e hele i ka papa papa ʻumikūmākahi. Ma hope, ʻaʻohe papa, no ka mea, ʻaʻole loaʻa ka papa makahiki ʻelima, a ʻeono paha. Loaʻa paha i ia manawa. ʻO ia paha, akā, no ka nui paha inā Hele a nui nā haumāna e komo i loko me kēlā ʻano, a pono paha e noʻonoʻo. A hiki paha ke hele mai i ke kulanui i ia manawa. ʻO ia paha, he manaʻo maikaʻi kēlā. ʻAe, pili mai. Pēlā nā keiki ma Keaukaha, wahi a kuʻu lohe, kēlā papa ʻehiku, hele lākou i ke kulanui, kahi papa o ka lā. ʻAe, ʻae, ua loaʻa, ua heluhelu wau ma kēlā nūpepa ʻo Nā Maka o Kana. ʻAe. Ua loaʻa, ua heluhelu wau, hoihoi kēlā. A, ʻo ia. Hoihoi, maikaʻi. Maikaʻi wau, pono e noʻonoʻo pono i kekahi mau hana i hiki iā lākou ke hana. No ka mea, e hiki koke ana kēlā manawa. Hiki koke, ʻo ia nō, hiki koke. Maʻa lākou i ka ʻōlelo, akā, no pono e noʻonoʻo i kekahi mau mea. ʻAe, ʻo ia ka mea nui, e. Hiki ke aʻo iā lākou. A, a hiki hoʻi ke hoʻokumu i kekahi hana me nā kula kaiapuni. ʻO ia, ʻo ia nō. Me lākou i kumu na ka poʻe haumāna. Yeah, ʻoi aku kekahi manaʻo. A ua, i kēlā Pōʻalima nei, ua hele lākou, nā papa makahiki ʻelima, i ke kula ka, um, kaiapuni o Waiau. Oh, ma ke ʻano he kipa, a. Ma ke ʻano he kipa. Oh. Kōkua, you know, pāʻani, a kōkua i nā keiki i kā lākou hana me kēlā Oh, ʻano. kēia Pōʻalima i hala? E, ʻo ia nō. Oh! Ua hele lākou. He mea maikaʻi, he mea Maikaʻi ia. Mālama ʻia ke kula ma laila i ka Pōʻalima. ʻAe, kēia Pōʻalima i hala. ʻAʻole wau i ʻike. A, ʻo ia. A ka Pōʻalima, oh, kala mai naʻu ka hewa, ʻo ka Pōʻahā kēlā, no ka mea, ma ka Pōʻalima, loaʻa kekahi hana no nā kumu wale nō. A. Yeah, no laila, ua hele lākou ma ka Pōʻahā. Akā, ua maikaʻi. A hoihoi. Hoihoi lākou i kēlā poʻe kamaliʻi o laila. Hoihoi. E kekahi o lākou, Kekahi o nā haumāna ma ka ma ka makahiki ʻelima, kōkua lākou iā ʻAnakē. ʻEā, ʻAnakē. A, ʻae, ʻae. ʻO Ua hele Ola. lākou, e, ʻo wai mā? ʻO Ola me Kuʻulei. ʻAe. E, hele lāua, hele mau lāua. ʻAe. I ka Pūnana Kekahi Leo manawa, me ke a kipa kōkua. mai. Pono lākou hoʻi hou mai, a paʻa ʻaʻole ʻike i ka wā hea. E, ʻo ia Ka nō. makahiki aʻe paha. ʻO ia nō. A, ua hoʻomaka kēlā, kēlā polokalamu hou e like me kēlā makahiki aku nei, a, ʻo ʻAe. Shout kēlā Mau haumāna Keikilani kōkua. nāna hoʻoponopono kēlā, e. ʻO ia, ʻo ia nō, hoʻokele i kēlā hana. ʻAe. Hoʻomaka hou ana. E hoʻomaka hou ana. Yeah, and maikaʻi, ua nīnau au i ka poʻe haumāna. Yeah. Wahi a lākou, mamake lākou e hele a kōkua iā ʻoukou ma laila, he mea ʻAe, no hoihoi ka mea, kēlā. ma, makemake ʻo wai, ʻo Keikilani inā loaʻa kekahi hana nui no Pūnana Leo. ʻO ia nō. Ka maka ia hoʻokomo a nui nā haumāna, e. ʻO ia. So, ʻo noi nā mākua iā ia, E. pehea ka hoʻomau. E. No ka mea, e loaʻa ana ka hoʻomau i ka mahina o Pepeluali. ʻO ia nō, ʻo ia nō. So, makemake ʻo ka makua i iā Keikilani, e lawe mai i ka nui o nā keiki. E, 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 E kōkua e ma ka mea, ma ka wahi, ka kahua o ka pūpū o Waikīkī. E, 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 ʻo ia nō, pololeʻi kēnā, nui ka hana, a nui nā haumāna. Ua noi aku au i kaʻu poʻe haumāna, e, mamake ʻoukou e kōkua. Hō, ua pūlima lākou a piha ka pepa. He nui wale, hō, kali, e, pono wau e nānā pono, nīnau ana wau iā ʻAnatea. No ka mea, akamai lākou i ka ʻōlelo, e, ʻo ke kumu hoihoi lākou. ʻEleu lākou, ʻeleu wale, hauʻoli wau. I kēia makahiki, hauʻoli loa. O, maikaʻi. O, maikaʻi. Holo. ʻAe, holomua nā mea, e. ʻO ia nō. A e Melelani, he manaʻo kou, pehea, inā hoʻokumu ʻia wahi ʻāpana o Ka Leo Hawaiʻi, a na kēlā papa makahiki ʻelima e mālama? ʻO ia paha kekahi mea maikaʻi. He manaʻo ia. He manaʻo nō. Pono paha lākou e hele a hiki ke hoʻokumu kahi mea, kahi hana. A inā ua hoʻokaʻawale ʻia kahi ʻāpana me ka Ma ke ʻano he nūhou paha, he aha lā, haʻi moʻolelo paha, ʻO ia nō. hōʻikeʻike no nā kula paha, a aia iā lākou, he manaʻo wale kēlā, ua hū iho nei, ʻaʻole hiki ke kaomi. ʻO ia nō, maikaʻi kēlā, he manaʻo maikaʻi kēlā. Pono ʻoe hoʻoholo pono kēlā. ʻO ia nō. Kamaʻilio me ke ala. ʻO ia nō, ʻo ia nō. Hoihoi. Hoihoi loa kēlā. No laila, inā aia kēlā poʻe haumāna e hoʻolohe nei, Noʻonoʻo ʻoukou, he aha kā ʻoukou e hana ai e holomua ai ka ʻōlelo? ʻO ia, inā e ke hoʻolohe nei kaʻu poʻe haumāna e kelepona aku, hele, helu ʻai keu hoʻi. ʻAe. Kelepona koke, no ka mea, he mau minuke wale nō koe. ʻAe nō, pono lākou, ʻāwīwī. Kalo mai ka pōkole o kēia ahiahi, a ʻaʻole na mākou i koho, ʻeā. ʻAʻole pilikia, mahalo iā KCCN a me Grace Pacific no ka ʻae ʻana mai i kēia wahi mea pōkole. ʻAe, he makana nō. He mea pōkole wale nō, akā he makana na poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia. ʻO ia nō. Ua mahalo nui iā ʻoukou, iā ʻoukou pākahi a pau, a ke Akua pū me kākou a pau ma ka honua. ʻAe, mahalo. Mahalo iā ʻoe, me ʻoe pū kekahi. ʻO ia nō, Iesū pū. ʻAe. ʻAe. Iho. Aloha. Aloha. Mahalo iā ia. ʻAe, ʻo Melelani Peng, ʻaʻole i noi ʻia e haʻi mai i kona inoa. Eia lā, mahalo hoʻi, he kumu ʻo ia ma Kamehameha. ʻAe. Makahiki ʻEleu ʻo ia. ʻAe. ʻEleu. Hui, kala mai. A, a, ua kuapo kāua i ka ipu leo eia lā ʻAe, ʻae, ʻaʻole pilikia. A, ʻae, ʻaʻole i haʻi ʻia ma mua e pōkole ana kēia ahiahi ʻo Ka Leo Hawaiʻi no ka mea, ua hoʻonoho ʻia kahi pāʻani i ka 20 minuke koe kani ka hola ʻewalu. A ua noi lākou iā mākou e hoʻoneʻe i kēia papahana a kahi ahiahi ʻē aʻe. A ua kamaʻilio mākou me ka ʻōlelo, Paʻa kēia hola, ʻo kēia ka hola e ʻupu ai ka poʻe o waho e hoʻolohe iā Ka Leo, no laila, ʻoi aʻe ka pōkole ma mua o ka ʻole. ʻAe. Hoʻoholo ʻia e mālama pōkole mai. A ʻaʻole wau ʻike i hea ke kolu o kākou. He nīnau maikaʻi kā. ʻO ia kāhea mai, pehea lā? Paʻa. Pehea ʻoe hauʻoli? Inā ʻoe hoʻolohe nei, a kāhea mai. A ʻo ka mea nui, hana ʻo ia i kāna hana ma kahi kūpono e hana ai, a lawa kēlā. Paʻahana paha ʻo ia. Ua pōmaikaʻi kāua i kēia wahine ʻo Robin Kalama. ʻAe. ʻO Robin Kalama ka mea hoʻolele i nā pihi i kēia ahiahi. Inā ʻaʻole ʻo ia, ʻo pehea kaʻua e hana ai? Hoka. Inā ʻaʻole ʻoe, a pehea māʻua e hana kēlā? No ka mea, ʻaʻole. ʻAʻole maopopo. ʻO Hauʻoli ka mea hoʻolele pihi i kēia papahana. Pono kekahi o kāua e aʻo, ʻeā? ʻAe, pono nō. ʻO ʻoe. Nui nā kukui, e. Kuhi wau iā ʻoe me ka manaʻo ʻo ʻoe paha ke akamai ma kēia hana. ʻAe, hoʻohuikau mai iaʻu. E. Eia lā. Mea mai ʻo Melelani, ua koi ʻo ia i kāna poʻe haumāna e kelepona mai. ʻAe. Loaʻa kēlā helu ʻai, helu keu. ʻAe. Inā lākou kāhea, e. E. Oh, maikaʻi. ʻAe, inā No ka mea, pēlā. mākaukau lākou ma ka ʻōlelo ʻana. Aʻo ʻo ia i ka makahiki ʻehā, ʻeā? ʻAe. Aia ʻo Keʻala i ka makahiki ʻelima, he mea ʻAe. hou kēlā. ʻAe. Akā, pololei kāna nīnau. Kēia mua aku, inā hoʻomaka lākou i ka papa ʻehiku, pehea e pau ai ʻAe. ke kula? E mau ana ka hele ʻana? E hoʻokumu mau ana lākou i papa hou? He aha lā? Oh, ʻae, ma laila Hoi, hoi. pilikia e pono ana i mea e. Mahalo. Nānā nui nā mea e aʻo ai. ʻAe, ʻae, ʻaʻole, ʻaʻole pilikia, hiki ke hoʻopiha kēlā mau papa hou me ka ʻAe. haʻawina me nā hana e holomua ai ka, ka ʻike. Akā mahalo iā Kamehameha, ko lākou ʻae ʻana. ʻAe, kēia manawa e, oh, nui nā Uluāhewa haumāna, hoʻi, ʻae. ʻaʻole lākou i, Maikaʻi. i hāʻawi pio i kēia manawa. ʻAe. Eia lā ke ʻo wai lā? E naʻe. Aloha ʻanakala pehea? Oh. ʻAe. Pono paha. Kali. ʻAe, kali iki, aia kahi ma ka laina, akā, mahalo mākou iā Grace Pacific Corporation i kēia manawa a hoʻokani i ka hola ma mua o ke kiʻi ʻana mai iā ʻAnakala, ʻeā? The opinions expressed on the preceding program were those of the speakers involved. Still are. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Nani Apoliona kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN Honolulu, 14 a mu o ka lekiō o ka Pakipika. Eia lā. Oh. Kani ka ʻū. Aloha. ʻAe, aloha mai. E, ʻAnakala, pehea ʻoe? Maikaʻi. Aloha ahiahi iā ʻoukou. Aloha nō iā ʻoe, ʻAnakala. ʻO kēia ʻo ʻAnakala Erika Anana. ʻO ia nō. I lohe pono ai ka poʻe hoʻolohe i kēia ahiahi. Hauʻoli ai au ke hoʻolohe nei iā ʻoukou, ke hoʻoulu nei i kēia ʻōlelo makuahine a kākou. Nahenahe ka leo a kākou. Ah, Mahalo. Maikaʻi loa. Mahalo hoʻi. Ma hea ʻoe i kēia manawa e ʻAnakala? Aia au i ka hale, aia au i ka hale ke hoʻolohe nei. I kēlā Lāpule i hala, hoʻolohe pū nō au iā ʻoukou. Oh, me Aunty Malia mā? ʻO ia hoʻi me Aunty Malia. A. Ke nā nō kuʻu au i ʻōlelo au iā ʻoe inā aia au i ka hale a loaʻa au i ka manawa, a hoʻolohe nō au iā ʻoukou. Mahalo. E maikaʻi. Ua lohe ʻoe i kēlā hoʻolaha e pōkole ana kēia ahiahi? ʻAe, ua lohe, hoʻolohe nei au, ʻo, no kēia ahiahi wale nō. ʻAe, no kēia ahiahi wale nō. Ma muli o kahi pāʻani, loaʻa ka pāʻani a, he aha kēlā walepao? ʻO Pōpaʻilima. A hoʻomaka lākou i ka 20 minuke e kani i ka hola ʻewalu. A, a, ma muli o ka pōkole o kēia Lāpule, ʻaʻole mākou i huki mai i wahi hoa kipa. ʻAe, ʻo ia kā. A pōmaikaʻi mākou i ke kelepona ʻana mai ou, a ke kelepona ʻana mai o Melelani. ʻAe. Hoʻokohu aku kā. ʻAe. Me ua hala manawa. ʻO ia, ʻo ia nō hoʻi. Maikaʻi loa kēlā mea mea ʻo mea Mililani. Melelani kona inoa, ʻae. Ka hoʻolaha nei ka mea e pili ana i nā haumāna ʻae. Nā kula ʻo maikaʻi kēlā. Ua maopopo iā ʻoe kona wahi e aʻo ai ʻo ia ʻo Kamehameha. ʻO ia. A ke ulu nui aʻe nei ka helu o nā haumāna ma laila. ʻO Noenoe kēia. He waiwai nō. Aunty Momi. ʻO ke kani hou nei ka paha ke kelepona. Aia ʻo Noenoe ma lalo e kamaʻilio nei me Aunty Momi. Manaʻo ʻo Momi Wong. ʻO ia paha. ʻO ia ka, ka momi maʻamau o ka lekiō. ʻAe, hoihoi. A kamaʻilio aku ʻo ia i haʻalele au iā ʻoukou. A, ʻaʻole wau ʻike inā mamake ʻo ia e kamaʻilio ma ka lekiō, aloha wale mai. Kahi manawa kelepona me ke aloha wale, kahi manawa, he mākaukau e kamaʻilio ma ka laina. E manaʻo wau, lawa ʻo ia i ke kamaʻilio ʻana iā Noenoe ʻo kona hoa kūkā. E, pehea, ua hana hou ʻoe i ka pōhaku kēia lā? A, ʻaʻole au i hele i kēia lā i ka, a, ke nehinei ka Pōʻaono, a hui like mākou i mea i, i ka Bishop Museum hoʻi. A, hana hou kēlā hana pōhaku. ʻAe. A, ua hoʻi mai ʻo Tampico mai. ʻAe. A, no laila. A ʻo kēia lā, a, a, me nei mākou e hele i mea i mea a ka makua i ʻOhikileholo paha ma ka pae o ke kai. Oh, ua hele hou? ʻAe. A, pehea ʻo Waiʻanae kēia lā? ʻAʻohe, ʻaʻohe au i hiki ke hele. Oh, ua hele lākou? Lākou, ʻae. A. No ka mea, ua hele mai nei kuʻu, kuʻu mau moʻopuna mai Kauaʻi mai me kuʻu keikimahine a me ke kāne ka hūnōna. A, Oh. a pono au e noho i ka hale e, e, e hoʻolauna like me lākou no ka mea, a, kani i ka hola ʻelima i kēia ahiahi, a naʻu nō i hoʻihoʻi aku i mea i, i ka, i ka airport hoʻi. Oh, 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 ua lele hou aku i Kauaʻi? ʻAe, hoʻihoʻi i Kauaʻi. Ah, a ma hea lākou e noho ai ma Kauaʻi? Ma Līhuʻe? ʻAʻole, aia i Kapaʻa. Oh, ʻae, ʻae. ʻO ia ka mea ʻaʻohe au i hele i kēia, i kēia lā me Tampico mā i ka, ka hana ʻana i ka mea pōhaku. ʻO ʻoe ka hoʻokipa. Oh, maikaʻi ka hoʻolohe iā ʻolua, iā ʻoukou, i Noenoe pū, a me ʻoe nō, Aunty. ʻAe, mahalo. ʻAʻole naʻe ʻoe i lohe i ka leo o Noenoe. Mamake ʻoe aloha aku iā Noenoe. Aloha e Noenoe. Aloha e ʻAnakala, pehea ʻoe? Maikaʻi nō kēia. Oh, maikaʻi, mahalo. Ke hauʻoli nei au i ka hoʻolohe nei i ka leo mokuhini a kākou. Nanea, ʻeā. Nani kēia, nani kēia. Mahalo iā ʻoe i ke kelepona ʻana mai, ʻAnakala. A hoʻomākaukau paha ʻoe i ke kipa hou ʻana mai i hoa kipa hele kino mai i ke keʻena. A pehea lā, me maliʻa nō paha. I ka lā kūpono. A i ka lā kūpono nō, a hiki nō. A haʻalele paha au iā ʻolua, iā ʻoukou ʻekolu. Oh, ma, mahalo nō i ke kelepona. Aloha nō. ʻAe, aloha nō. Aloha. Aloha. Oh, kēlā leo mālie. ʻEā, ʻoluʻolu nō. E. ʻEhia ona makahiki? Mm, ʻaʻole wau ʻike. ʻAʻole wau hoʻomanaʻo. Noenoe, maopopo iā ʻoe? ʻAʻole. Lawa. E lawa i kona ʻeu. Maikaʻi nō kōkua ʻo ia ma nā mea like ʻole, a. ʻIke wau he kākoʻo ʻo ia i ka poʻe o. Maikaʻi. ʻO nā hana lima, ʻo ke aʻo ʻana. Nui nō kāna hana. Mahalo iā ʻoe, ʻAnakala, e mahalo ka hoʻolohe ʻana mai i kēia ahiahi. ʻAe. A ʻike wau inā kaʻawale ʻo ia, hoʻonanea ʻo ia i ka hoʻolohe. ʻAkahi nō ʻo ia a hoʻomaka ke kelepona ʻana mai, kipa mai kahi manawa. Oh! Ma mua, ʻano malihini ʻo ia. Hele lāua ʻo kona kōkoʻolua ʻo Walter Paulo. ʻAe. A maikaʻi wale ke kamaʻilio ʻana. Hoihoi. Nui nā mea e aʻo ai. ʻAe, nui. Mahalo wau kona ʻeu. Ua kelepona mai ʻo Momi, Aunty Momi Wong, me ke aloha wale nō. Aloha Aunty Momi! Aloha, pehea ʻoe? Manaʻolana wau ua maikaʻi, ʻeā. ʻAʻole. Ua hele nō. Mai hoʻolaha ma ka lekiō. Hilahila auaneʻi ʻo ia. ʻEā, he mau minuke pōkole i koe ma kēia, he wahi hana kāu, he wahi hoʻolaha paha, he wahi manaʻo. ʻO kēia manawa, ʻaʻole. ʻAe, mau pū. Eia naʻe, kokoke pau ke kula. Ma ke kula nui, ʻo kēia ka pule hope loa. Oh, maikaʻi, e. He wahi ʻōlelo hoʻolana manaʻo na ka poʻe haumāna. A mākou ʻelua pule koe. ʻAe, ʻike wau, hoʻopau ʻē ka ke kula nui no ka mea mālama ʻia nā hōʻike hope loa i kēia pule aʻe. ʻAe, ka pule aʻe. ʻAe. E ʻoukou haumāna, e ahonui, e hoʻoikaika. Kokoke pau, ʻeā. ʻAe. Hiki ke hana i ka hana maikaʻi a hoʻomaha ma hape. Mai, mai hopohopo, hiki ke hele kūʻai a hana i ka hana ʻO ʻoe Kalikimaka. pū kekahi e haumana ai. ʻAe, he haumana nō. Kokoke pau ke aho, ʻo ia kaʻu kumu e haʻi ai iā lākou, e, mai hāʻawi pio, noke ʻoe i ka hana, e pau ana nō. Ea, hana maikaʻi nā hōʻike he makana Kalikimaka kēlā i ka poʻe aloha, ka poʻe ʻohana. Ea, e hoʻoikaika mai. ʻĀmene. Loaʻa ana kekahi poʻe hoa kipa. Kēia pule aʻe, he manaʻolana koʻu e huki mai iā Silver Piliwale. Oh, ʻae, ʻae. Kēlā lā aku nei, hele māua ʻo Noenoe i ke kaona Pākē. Aia nō i ke kūʻai hele, a hui mai kahi leo, a hui me kēlā, huli aku wau, ʻo Silver Pili wale nō. A ua kau ʻo ia ma ke kaʻa ʻōhua, hele mai i ke kaona, ʻike ʻo ia i kāna kauka, a hele mai i ke kaona Pākē, Holoholo. e ʻai. ʻO ia kāna mea e hele mai ai, ua mamake ʻo ia e ʻai ma kekahi hale ʻaina ma laila. A hele loa mai ʻo ia i Honolulu, ʻai kāna ʻai a hoʻi aku i Waimānalo. He hoa kipa ʻo ia ma mua, hoihoi maoli kāna poʻe moʻolelo. ʻAe, he, he, he kanaka haʻi moʻolelo maoli. No ka mea, nui kāna mau mea i ʻike ai. A ʻōlelo wau iā ia, E hoʻomākaukau a kēia pule paha a kēia pule aʻe, kipa mākou a kona wahi kiʻi mai, lawe mai iā ia i neʻi. No laila, oh, a kahi mea, ʻo ka lā o nehinei, ka lā hānau o kahi hoa o Ka Leo Hawaiʻi, ʻo ka huakaʻi hele Dodge. ʻO ia? ʻAe, kamaʻāina ʻoe. Oh, ʻae, kamaʻāina au iā ia. ʻAe, ʻo, ʻo nehinei kona lā hānau, a ua nui. Aia ʻo ia ma neʻi, e? Oh, ʻae, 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 aia ma Alewa. A ua nui kona makahiki i kēia manawa. Ke lele makule nei paha. Ua piha paha ke 30, ʻaʻole wau ʻike. Ua pau nā 20. Ua hiki mai i nā 30. Ke piʻi aku anei i luna. Akā, wahi a ka manu, ua kani mai kahi manu me ka ʻōlelo, ʻo kēia nō. No laila, ua Mākaukau e hoʻokuʻu aku. ʻAe. Me ke aloha nō. ʻAe, a hui hou aku kākou i ka Lāpule aʻe. ʻAe, aloha nō. Aloha.